Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita impatulod. Ti pagama nagpailinged itinaga na kristal di na inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Nagayatak iti lalaki nga adnaan asawa ngam nagsinada iti asawa na. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Kristal. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Napunuakan ka, Kristal. Nasungbatan naklangit di. Saan kan to apaldaangan? Ngam, adan asawam, Leo. Nagsina kamin kan ni Aminata. Si kaitan ti kayat ko amakaden na iti tong palbiag. Ngam, kasano dagiti dua nga anak yo? Suportara kita. Ken adan sabali akadenden na ni Aminata. Isu anawaya akmeten nga agayat iti sabali. Kasano tang aruda makapagkalaysa? Kat nagkalaysa kayo mat iti asawam. Saan nakalay sa ti pagrukudan iti natibker a relasyon, Kristal? Tinapateg. Adda respeto ken panagayat iti tunggal maysa. Nasaya at taadakan. Sa dino tinagapwam. Nagkita kami ka ni Leo, nanang. Leo manan. Amom lang arudan nga da asawa na. Nagsinadan, nanang. Uray pay. Ikam ida iti gundaway dang agsinublyan. Saan kat nga ad-addaem adadaulan ti pamilyada. Ngam, adan ka dandan na ti asawa ni Leo, nanang. Agpapanpay, anak ko. Agamot dita ni Arnel abaro. Napiingat mo't dayjay nga agaram kan ka. Isulaengen ti song batam. Awan mo't nga minriknak ka ni Arnel, nanang. Kat, jay nga rod adda asawa na ti kayat mo? Anya nga rin ti maramidak. No iso ti pakariknaak iti ayat, nanang. Antak manen Kristal. Sapay kumatasan ka maumumay ti kanayon ko apanang pasyarkan ka. Ada ko maibagakan ka, Arnel. Ha? Anya day ta, Kristal? Tapno saan kan ang mabambanog akanayon nga umumay dito'y balay. Ibagakon kan ka, nga awan namnamam kanya. Anya? No kasta? Day di aleyo ti kayat mo? Pasensya ka lang kuman, Arnel. Ngam, talaga nga awan mariknak apanagayat kan ka. Nasakit da ito yapan ang pahay mo kanyak. Ngam awan maaramidak. No di ti mga aklon, iti pan nakapahay ko. Unay kamutan? Binasted mo ni Arnel? Anya nga rod ngay, katawan mo't mariknak apanagayat kan kwa na. Ay, kaasimot jay tao. Kat napatay kan kaday jay. O di kukwa mo, no kayat mo. Numabalin lang ay bagak at duwa kamin. Ay, nabayag ko man ay naramid ko. Anya? Kayat mo ni Arnel? Apay kumaasaan. Awan mo't ti madi amakitak kan kwa na. Anya nga minti saan mo apangayatan ka ni Arnel. Basta, saan nga iso ti type ko? When tajay adda asawa na, ti type mo? Agyamanak, tasyak ti sinungbatam, Kristal. Kat itata sinungbatan na kon. Kaya't ko kumangagdanatan. Anya? Saan lakit di nga umanugot ni nanang? 22 matan ti taon mo. Saan ka matan nga ubing? Makapagdesisyon ka ni tibukbukod mo. Sa dino kumangay ti pagnaudan ta. Padyak asaan akayat ni nanang ang makipagnaud kay Jabalay. Di sumurot ka kanyak iti ababangak. Ha? Sige nga ron. Sikat ti makaam mo. Sumurot akon ka ni Leo, nanang. Agdan na kamin. Anya,
Ammom ka di ti sasawam si ka, Kristal. Usaraman mat panunot mo. Makidan na ka, asaan kayo pa'y nagkasar? Saan kumamat akas ta ti panagsasauyo, nanang? Ay ayatan mi ti tunggal maysa. Iso asaanan nakasapulan ti kasar. Ngam addan asawa ni Leo. Nagsinadan, nanang. Isong agdan na kami. Urayan niya ti bagbagayo. Ay na, anak ko aya. Apay ka di nagtangken ti ulom. Gaputa sa andak amaawatan, nanang. Ubing ka pay. Kasapulan pa'y ti pamagbaga tinaganakken ka. Iso adum ngeg ka kumamet, anak ko. Saan ako nga ubing, nanang? Addan bukod ko apanunot. Anya, saan nga umanugot ti inam nga agdanata? Kasta nga rod, Leo. Anya nga rod ti desisyon mo? Sumurot ka kanya? Wano saan? Sumurot akan ka, Leo. No kasta nga rod? Alam mo dagiti badbadom. Ta sumurot kan kanya iti pagnanaadak. Tulungan ka nga gibunag kadagit badbadom. Sige. Uray saan ka na sumurot kanya kay Jebalay. Ta sigurado nga agungat ni nanang kan ka. Sige, agurayak iti asideg ti balayo. Sigamat gayam ti masabat ko, Kristal. Damag ko asaan kan ngagnanay di balayo. Kaputa simurot akon ka ni Leo. Agdandan na kamin. Anya, agdandan na kayo, asaan kayo pa nagkasar? Kaputa dan asawa ni Leo. Iso asaan mi ang mabalinti agkasar. Kan, saan mat akasar tinapatag iti may sa relasyon? Adagan ka na ita, Kristal. No kasta ti pamatim. Katsi ka, kumusta ka matitan? Ada ka din girlfriend mo? Andan, umadan ni matan ti panagkasarmi. Sino? Ni Agnes. Anya? Payasan ko an amuan na duha kayo gayaman. Gapo tapi manaw kamatan balayo. Payasan mo ngay bagbaga kanyak akayan ayat mo gayaman ni Arnel. Rumbang ka di pa'y laeng. Saan ka di? Asaan mo matakayat? Wan? Payasan ko an amuan na duha kayo gayaman. Jakmat ngamin ammo no sa dino ti pangbiro kakken ka. Kat, kaano nga ron ti kasaryo? Di ka madanagan. Taimbitaran kayo. Umay kanto ijebalay ta ikan kanto iti invitation letter. Sige. Kadwak to ni Leo nga umatendan, ha? Kristal, awan to nga ti pagbabawyam anakidan na kan ni Leo. Awan to lakit di, Agnes. Nagmayat nga tatibiyag ko ita. Adakla ang iti balay. Taiso nga ti kayat ni Leo. Saan na kayat nga agtrabaho ak? Tapno maasikaso kano analaing. Si kagayam ti kadenden na itan ni Leo. Wen, asino ka kadimat? Siya tagababang iti bangir a kwarto. Nabayagan nga agam amu kami kan ni Leo. Siya tinangisuro kan kwa na iti daytoy a pagabangan. Agsapsapol nga men iti pagabangan na, idi nagsina da iti asawa na. No kasta, amom ti asawa ni Leo? Wan, Anya nga iti nagsinaan da? ti ko na ni Leo, na pride kano ti asawa na. Kaya't kano ni Leo, nga agtalinaad iti balay da ti asawa na. Ngam, saan mo't akayat ti asawa na ti agresign iti trabaho na, tamasayangan. Dayta lang ti makagapo. Dayta ti kanayon da pagapaan. Agingga, asandan nga kinkinawatan. Kastagaya. Apay nga masidag kayo kanyak, nana. Gapo, tanakitak nga da ni Leo iti ayan dagiti agiinom. Adala kayat ko nga ibagaken ka. Nanyaman ang dayta, nanang. Saan ka kadi nga umapal ken ni Agnes? Naikasar,
Saan akasken ka asaan nakaamabalin nga ikasar ni Leo? Nga dayta kayo manan nanang. Uray sa anak nga ikasar ni Leo, tanaragsak ti panagdan nami. Dayta kadilatan tinapatagkan ka. Naragsakak iti dan na ni Leo nanang. Kat sa anak nga agbabawi, itinagbalin a desisyon ko. 5 abas manipod nagkasar kayo kani Arnel. Kumusta man ti relasyon nyo? Naragsak ti panagdan nami, Kristal. Kat among kadi, masikuga kon. Anya? Siga ngay. Awan kadi paylat plano yo ang maadaan iti anak? Awan matibagbagan ni Leo? Nabayag kayo maten nga agdandan na. Ang apay nga awan pa'y anak yo. Wen nga ron. Ngam okay lang mat ka ni Leo? Saan mat nga agreklamo no sa anak nga agsiko? Wen takasano kat adamot ten anak na. Ha? Siga ngay. Saan ka kadi ang magagaran ang maadaan iti anak? Kwa? Uray kayat ko no awan man. Hapay nga saan man na nagawid ni Leo ita. 12:00 iti rabi. Ngam awan pay. Pangduan adaras dayto ngay naramid na. Kinuna na idi nga adda party ngay natindaran na. Kat naturog iti balay ti barkada na. Gaputan na bartag. Ita nga ta. Anya man ang tirason na kanyak. No apay asaan ang nagawin. Apay akas tati itsurang Kristal. Ada ka di parikot mo. Mas dawak lang la Arnie. Apay nga ta kanayon mo na saan nga gawid ni Leo. Kaano pa'y? Agdon abulan a mariknak ti panagbaliw na. Anya? Saan mo ako naan anak kabirok manen iti sabali a babae? Saan kayo kadi ang nagap-apa? Saan kami apulos ang nagapapa? Basta adadag iti rabi asaan nga agawid. Ita, kanayon mo na saan nga agaw-awid. No damagag. Busy ka no akanayon iti trabaho na. Sige. Padasag ti agdamag kadagiti amamok. No ada sa bali a babae a pagluklukwan ni Leo. Nay, itaman pa'y apimasyar ka dito balay, Kristal. Saan nga minan nga agaw-awid ni Leo, nanang? Makabulanan nga awan damag ko kankwana. Anya, ay kat mapan mo kitaan ijay trabaho na Tsak matam mo na sa dino ti pagtrabahoan na, nanang. Anya, ay day takot. Nakidan na ka iti lalaki asaan mo unay nga amam mo. Anya ngay ita. Urayak lata ti panagawid ni Leo, nanang. Kayat ko ang makasao, apaman nga agawid. Ada na amuak may papan ka ni Leo. Anya dayta. Nagsinublian na madgayam iti asawa na. Anya. Apayasan nang imbagbaga kanyak. Uray nagpakada man lang ko mga agsubli iti pamilya na. Saan na siguro ang maitured agpakada ka ni ka? Imposible asan man lang nagpakada kanyak. Urayak lata ti panagawid ni Leo. Urayak ti panagpakada na kanyak nga agsubli iti pamilya na. Kumusta kan, gayam? Italamanan anak kapasyar ka Pasensya ka no nakadisturbuak. Awan mat ngamin sa bali apang kasakit sa amarikrik nakita. Taapay. Ni Leo. Sanan nga agaw-awid iti pagnanagdan mi. Katdamag ko nagsinublian da iti asawa na. Anya? Ay, dayta itan. Awan laban mo. Ta saan mat asikatin kasar na? Okay lang ang kumamata nagsublin iti pamilya na. Ngam kuma. Nagpakada kumamat kanyak. Tapno sa anak nga gururay.
Anya nga roden ti planom ita. No saan ko na mauray nga gawid? Pumanaw ako na iti pagababangan mi. Awan mat lang ti pagbayad ko iti abang. Agawid aklangan ni Jebalay. Anya matanday jay Aleyo? Kala at latan asa na nagpakpakita? Sa ita, maamamlatan ang nagsublin iti pamilyana? Kat, anya ngay ita, tinaganab mo anakiden na iti dayjay Aleyo. Nagkamaliak, nanang. Ala, anya ngay nga rod no kasta tinagbalin agasat mo. Sapay la kuma, tapag nakmamdaytan. Tila ang pagsakitan tinakam ko, nanang. Nagpakada ko, mamat. Saanan adayta ti pagsakitan tinakam mo? Naimbag ta saan kayo ang naaddaan iti anak ken ni Leo? Kaasikat ko tinagbalin nga anak yo. Sapay la ko matapakawanandak. No nagbalinak anasukir nga anak, nanang. Kristal, anak ko. Uray anya pa'y ti mapaspasamak. Anak kalata. Kat sapay la ko tapagadalam daytan anapasamak ken ka. Aging ka ita, saan pa nagsabsabat ti dalan mi kinilayo, Mr. Lonely? Kat ininot maten a may liwliwag ko ti saam a marikriknak. Tuy pagayam mo, Kristal. Agyaman akpagam Kristal, iti dayto apakasaritaam. Adda dumteng iti biyag tayo a makaited iti adal. Kat sapay la kuma, taday ito apakasaritaam kat makaited adal ken ka. Ken kadagiti dumdumeg. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakay drama ti pakasaritaan nga impatulod ni Pagayam Kristal. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos ken insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.